All right, so now welcome back. Na still better talk, na im be this one. And all of us, we still tanda gidigba like the Rock of Gibraltar inside the studio here. Abeg o, that Gibraltar, be like say come. The Gibraltar be like say e too strong. Because we strong. We be better women and we strong and we tanda gidigba. Yes, una welcome back. And we tell una say we go get somebody wey go dey inside the studio here. This person no be that kind masquerade wey you fit just shake like this. E dey inside the studio, and na somebody wey you know. Na correct kajad relationship expert. She come also be mental health expert. She come be CEO of plenty businesses. Na im make dem dey call am Blessing CEO. Ladies and gentlemen wey dey watch us from there. Ladies wey dey inside the studio. Make we put our hands together for our guest today. Thank you so much. Thank you so much. You're welcome. Welcome, Blessing. Yeah. Abeg, before you go, the hair, I like am. No wahala. I like am well well. Na im be say she go nearly naked before she comot here because I like the shirt. No wahala. Auntie Funke, wetin you No, ma, mercy for her, mercy for her. All right. Yeah, today we dey talk about strong woman. Na im be wetin we dey discuss inside the studio today. You go dey hear people dey talk say, "Ah, my mom is a strong woman. I am a strong woman. Ah, that if you see that girl, ah, na strong woman." Now we come say make we discuss today. Wetin be strong woman, ladies? Who be strong woman? Who be strong woman? Strong woman, make I Yeah, start. Before una chook mouth on top of this matter, e go good make we tell our people wey dey listen from the other side, wey dey watch us, say una fit be part of this conversation. Men, we go like hear from una particularly. Make una tell us wetin una think, who una think say na im be strong woman. You fit follow us talk on top of all our social media platforms dem. And you fit also watch us. If you wey dey there, if you don watch us, maybe as you dey watch like this, NEPA come take light, or you wan tell somebody say make him tune in o, and dem no fit get Wazobia Max or Wazobia TV on top of the place wey dem dey. Tell dem make dem go YouTube, go watch us live because we also dey there. Our handle for there na at Wazobia Max TV. So go there for YouTube, make you go watch am. And no forget to send us your messages, and we go soon still open our phone line so that you go follow us talk inside the studio here. So yeah, make Na be say na all of us dey do this show together today. Oh, Make I enter with who be strong woman. Who be strong For me, oh, I don't know about una, but for me, oh, strong woman be that woman wey fit look fear in the face, waka comot for wetin no pay am. Get liver, wetin oyibo people dey call courageous. Wey get courage, get liver, say, "You know what? This is not working for me anymore." E no just work. I dey go. Okay. Whether na say you see say your husband get all the money for the yafu yafu money, like cars everywhere, but the beating wey you dey collect, you come look am like this, say, "You know what? I'm gonna be strong. I go just, make I just dey go." Okay, because You say no. When you been start, I been dey look say, okay, where that one separate from cowardice? No, you know say e get the kind strong wey you go strong, wey go turn dey talk to, turn to mumu. Right? Cowardice. Yeah, cowardice. Make I just let Blessing talk first. Yes, so now you be our guest co-host, so we go like make we hear from you. Go make we hear it. You get it. Okay, everybody get definition of strong woman. We don hear a lot of, you know, story. People go tell you, "I dey strong." Now, my definition of strong woman, I'm going to be very simple and direct. It's just a woman with direction. Now, direction, na im go bet destination. Okay. Direction simply means, where are you going to? Destination is, how do you get there? Because sometimes you go know where you dey go, you don't know how you go take reach that place. Now, why do I say direction? Because for you to be able to also take a walk, for you to be bold, for you to be everything people say a strong woman is and powerful, you must have where you're going to. A lot of women are not strong because they don't have direction. Okay. So if you have where you're going to, that's when you can take powerful decisions without looking back. That's why sometimes some certain things wey you fit do, some people go dey wonder how you dey do am. It's not like you have one magic power, because I'm one person people always say, "Blessing, you're strong. Blessing, you're a fighter. How do you do it?" It's because there is somewhere I'm going to. So any distraction, I don't care, because there's a destination. You know say as you dey talk am like this, e come be like say e dey very big. You understand? We go like make you dey point and say, "Okay, oh, strong woman suppose get this kind quality. Na this kind quality, and na this kind quality na im strong woman suppose get." Okay, so when I say direction, direction starts from identity. Okay. Who you be, who are you as a person? Okay. A lot of women don't don't even know who they are. Strong no be by mouth. You need to first of all have an identity and know who you are, first of all, before you can be able to say, "I am strong." Because strong is not physical strength, because men get power pass us. Okay. So when we say this strong, strong, e go be like say we wan come collect men power. Some men go dey say, some men actually feel intimidated when they hear about a strong woman. No, it's not by strength, not because say we get power to fight or to blow. No, it's just the fact that you know who you are and you know where you're going to. So when you find out things that are not good enough for you, you let it go. So you go see some people go dey some situations, they wonder, "How she take do this thing? How she take do am?" They go dey suffer, they smile. Those are the weak women. Weak people are people who don't know who they are, who can't make good decisions for themselves. You go hear them say, "What will people say? What will society say? What will da, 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 da?" They don't go far. You just see them, they are very limited. I call them the followers. And we have the leaders. So it's the leaders that are the strong women. And like I said, it is where you are going to that will now say we get phone calls. Sorry, Blessing. Okay, make we just continue. When we reach some kind, you know, juncture, we go take on our phone calls. Una no vex. But Blessing, I like what you talk. You talk direction. You talk identity. You talk destination. You come see talk, one wey I dey wait make you talk. If not be say we dey see say calls dey come. Na be purpose. Sense of purpose. If you get sense of purpose, you go still strong. Last born. I just want to add to everything wey you talk. To me, a strong woman na woman wey be say e get all those things wey you mention so, and e still dey humble. The humble no be say humble no be No, wait, wait, no, I dey come, I dey go somewhere. Wetin be humility for one person fit no be for another person. Okay, land, make we hear you. You get all the money, you get all the strength, you get purpose, you get where you dey go. Do you understand? But you still dey humble. The humble no be say if dem match you, you go leave dem go. But you no dey arrogant. Wetin be your definition of, see, Blessing dey laugh you. Blessing, make I allow you talk. Make we hear wetin you get to hear. Be like say you carry something for me. There's nothing like humility in being strong, because humility is based on how people act to you. It's reaction. When you say humble, it's depending on how you treat me. If you come here now, curse me, tell me say I know you dey craze, there's how I'm going to treat. And when you're nice to me, so humility is But you know say e get as you go carry shoulder, like 50-50 shoulder pad based on na me be Seyene, na me be carry shoulder. If I you mistake, you know, sometimes they mistake confidence for arrogance. Okay. You people always mistake the both of them, because I know who I am. You get confidence, yes, but you no dey arrogant. People mistake the both of them. So let's not contradict it. Humility, let's take it away from being strong for now, because we are going to be contradicting it. Yes, you no even let me land first. Oh, okay. Because I been dey go that confidence side. I say yes, you get confidence, you are humble with your own confidence, but you no dey arrogant. Because when you dey arrogant, you come be like say you dey saucy. But if with your everything, you dey waka with your head up high, no matter everything wey anybody talk about you, wetin be that word wey they dey call am? All this, you know say now they dey feel say, oh, na woman wey you be, you suppose, the man is the head, is over you and all of that. But you still know say you still get your confidence and you are still humble to your husband. Okay, that humility part, last born, e get very subjective. E get as e be. But before we go for break, e no be say how they take bring us up, the environment where we grow up, dey affect us whether we go strong, abi we no go strong. Blessing, quickly. The environment. Yeah, the environment and the kind family wey dem from bring us up. You know, e dey affect whether we go dey strong. Society as a whole. Society. No, I think society is different from upbringing. Upbringing also affects, because if you grow for family wey be say your mama dey always, you know, talk down on you, talk less of you, you would not have that. You would have that fear inside of you. It even starts from our home. Because somebody like me right now, I'm coming from a home. If I tell my mama say I wan buy skyscraper now, she go say you fit do am. So there's a strength coming from somewhere, and I always say my strength comes from family, from loved ones. Forget the noise on social media. I have genuine love from people that love me. They are my backbone. So yes, the strength actually comes from people, family, loved ones. Because wetin outsider go tell you, e no go touch you. But when person wey like you, your mama, if your mama tell you say you useless now, trust me, no matter how strong you are, you will always feel useless. Trust me. And I don hear am for Blessing, our special guest today. Support system dey very important for woman wey strong. Make we enter break, we dey come back. Welcome back. This na still Better Talk. And you know now, my name na Sinele. I dey here with my co-delegates, and we get our ogbonge co-host, Blessing CEO, for inside the studio, and we dey talk about strong woman. Who be strong woman to you? Na be the question wey we dey ask today on top the show. But you know say you sef fit join this conversation on top social media. Our WhatsApp number go dey show for the screen now, so you go send your messages and I dey here to read am for you. Don't forget say you still fit send us message on top Instagram, Twitter, and all other places. Facebook sef dey there. And the question wey I dey ask you be say, wetin strong woman mean to you? If they tell you say this person na strong woman, how you take know? How you want to identify say this person na strong woman? And still on top this one, we don put out some polls outside on top social media. So go on top our Instagram stories, you go see am for there, and I go read the results out very, very soon. But meanwhile, e get one post wey Blessing CEO put outside. I wan read that post because the post dey gbang gbang, like, things dey inside well well. Abeg, read am, read am, make we. E say, "It is time we stop blaming people we are dating and start blaming the people that raised us." E come talk say, "Our biggest problem is our root o. Many of us are damaged, looking for who to bleed on. Go back to your parents. They have the answers to all your questions. Leave your spouse alone. Na love dem love you. They no keep person." So if you listen to this thing wey Blessing post, Na wa. I just wan ask one question. I dey ask all of us this question, including you wey dey listen to me now. How our parents, our papa and our mama, take affect how men dey see women? Because how men dey behave generally, because some of them dey believe say, "Na me be man, na me be head." Say woman no really reach im level. How you take see that matter? Make I start from you. Auntie B. Okay, Why e come be like say you dey shame today? Like say you calm. No be, you understand that kind thing? Not calm. I'll still collect the hair, sha. Anyhow, anyhow. No wahala. Abeg, una let Blessing talk. I dey hear you. The truth be say, e get a part of relationship, marriage, friendship, wey we no dey always talk about when it comes to emotion. We shy away from it because society, our culture don build us with respect. So instead of make we blame our parents for wetin we suppose blame them or ask them the question we suppose ask them, we go face people wey we feel say we fit, like our wife, our children, our friends. Our roots are our biggest problem because that's where we started. Our parents, a lot of our parents got it all wrong. Because now we dey talk. I used to tell people that in those days, I be the kind people wey dey ostracize. Because we are not supposed to talk. I'm asking questions that get people very uncomfortable. That's why I'm controversial. So you ask the difficult questions and the questions that people shy away from. Away from. And they know that this is actually a very tough, but they can't ask their parents because we have root problems. Like when I say relationship and marriage, you go see person, you go dey blame him girlfriend, you go dey blame him boyfriend, you go dey blame. That's not where the problem is coming from. There's an upbringing. And people don't want to unlearn and relearn. You wan marry Yoruba man, you be Igbo girl, you are in love with Yoruba man, but you no wan bend down learn Yoruba culture. And you no want to dey kneel down greet people. You go enter trouble. Why you go meet Yoruba man? You make life so difficult. You're not willing to learn this thing, but yet you want to go there. Before you go and comot somewhere, you get some people wey never even travel go Dubai, but you get how you go don Google Dubai, watch Dubai, you know where you're going to. So even when you go to Dubai physically, you've already seen it, you've already visualized it in your head. So that's our problem. We don't want to ask our parents questions. Why is this like this? And you know we all have different upbringings, and mostly our parents didn't even teach us so much because they didn't know so much. They didn't even also ask too. So it is probably in this generation we now read, we are now exposed, we are now beginning to ask some certain things. Now, how they suppose ask their parents, their mama say, okay, how a man, for instance, suppose ask my mama say, "Hey, mama, na like you dey like this, na im strong woman suppose dey," because you dey see some men go tell you say, "Ah, my mama na strong woman." You understand? And that thing go come condition the way wey they, you understand? E go come condition wetin they dey look for inside their wife. Sorry, they go dey look for their mother in their wives. I asked one question for social media where people come dey jump up and down. I asked, people asked me, "Blessing," because I said, a man, the only thing a man, the major thing or the only thing a man can give a woman is money. Women, men come dey ask me, "Okay, Blessing, wetin woman fit give man? Wetin woman fit give man apart from sex?" I come tell the men, "Go and ask your mom what she gave to your father." I see that, I see that post. It came off like an insult, but no. You feel that a woman doesn't have anything to give a man apart from sex. Then ask your mom what she gave to your father. Men picked offense. Because if you watch your father give your, if you watch your mother gave your father beyond sex, you'll be asking that question. If you saw value in your mother, if you saw what your mother did, you won't ask that foolish question. Because to me, it's a foolish question. Now, there's a narrative. Maybe your mother did not give your father so much, so you followed that narrative and felt every girl is useless. That's the truth. So you will now see the roots. Now, they are shying away from, I call it reflection. I'm only holding the mirror. So when I reflect you, you are angry. I did not call your name. Last born. Yes. You hear mirror so? It's a reflection. I just hold the mirror. So you go dey wonder how these people dey vex when you dey talk something because it hits them. But they don't want to go back to reality. They don't want to ask those questions. Because if you actually, I also ask them, ask your mother what she's teaching your sisters to give their husbands. It wasn't an insult. But you know, this is our country because we're not used to questions. Every small thing to us, na curse. No, it simply means you need to understand what your mother is telling your sister to give. How is she training your sister? Okay. Right. So when we dey talk about all of these things, you make we still tell people say our phone lines dem go soon open for you, and of course, our WhatsApp don dey there. You fit send your messages. I want talk about something. Ladies, na all of una I wan ask this question. You know, we don dey talk about strong woman, strong woman, and purpose, direction, and destination, identity, and all of that. Where be the place of the man in all of this? Because na African culture na we dey like this. All of our cultures mean say, you know, you go, for instance, one of the way wey be say women dey submit, na say you go comot when you don marry, you go first change your name first. And that changing of name, and all of those things. So where be the place of submission in all of these things? The place of submission. Oh, we get somebody. Robert. Okay, na man o. Robert. Good evening. Hello? Yeah, good evening, Robert. Why do you hang up my call? No vex. No vex. Hello? No vex. Why are you hanging up my call? I can't hear you. Talk loud now. No vex. So we say no vex. No vex. I dey call you now. Blessing, na you I dey talk to. Good, how you dey? I dey. I dey talk to you. Why I dey talk to you? We dey hear you. Go ahead. We can hear you, sir. Oh, okay. So we don lose that caller. All right, back to submission and strong woman. How you said where be man position? Wetin be the position of the man in all of this? I talk am today, people come dey cry. Now to provide. A man doesn't have so much to give a woman apart from provision. Everything you want to say a man is, twist am the English, it boils down to provision. That is his job, to provide. If a man cannot provide, there's nothing else he's doing for you. That's the truth. Now, women, na im God don give the power to multitask. That's why it looks as if man do one small thing, e go dey grumble. But woman go carry pikin, she go go market. God has given us that strength. And when we talk about submission, there's a difference between submission and obedience. For you to be submissive as a woman, you must first of all be powerful. Yes. Powerful simply means you have something going on for yourself. For example, now you want travel comot for this country, right? And you get the money to comot for this country. Your husband come tell you, "Baby, I don't want you to travel." And you say, "Okay, if you don't want me to travel," that's submission. Okay. No be the one when you no get shishi. That is Now only when the man give you flight ticket, you go dey form say, Now that makes a lot of sense. No, Blessing, you kind of, That makes a lot of sense. You just took it out of my mouth. Robert is back. Okay. And I'll come back to what you said, Blessing. Robert, we're with you. We dey hear you, Robert. Hello? Okay, be like say we don lose am again. Go ahead. Go ahead. Yes, so the thing wey I wan take support wetin you talk be say, you see women, eh, you no get anything wey you dey do. You are not empowered. Na the definition of being a disempowered human being be that. Sometimes no be by their choice. By what choice? Maybe the man. That's why we said they don't have direction. If you meet me now, I don meet person wey tell me say, "I'm in love with you, and if I get married to you, you have to stop the social media." And I told him, "Then you would have to give me a TV station. If you want me to drop anything I'm doing, you have to take me to the next level. You don't stop me when I'm not, I'm already moving. You won't come stop me." No. Which kind person be that? If I dey drive Toyota, you want do me, go buy me bigger car. You don't stop. That's a woman that does not have where she's going to. But na wetin, na part of the things wey men dey feel like say no be submission. Because dem tell you say, "Okay, oh, babes, I no want, you know, these children, I no want house help, I no want." There's a difference between a man and a boy. Thank you. And there's a man is different from a boy. If you truly love me, as you take talk, if you truly love me, you want me to be better than how you met me, right? No be say you go come collect wetin I get, Insecurity. Disempower me to make yourself feel strong. What if you no wan make you stress yourself? No be stress. You just want make you just relax. Na question na ask now. What if you no wan make you stress yourself? Now, you know wetin people no understand? Get one question wey I dey always ask women, and I go throw am to them. If you don't find out that thing you wake up to every morning, you'll be miserable. Na purpose be that. Make we enter break. We dey come back. Soon we go begin take calls, but make I just quick ask this question. Tolerance, patience, where do we draw the line? Where we go fit see say this your tolerance and patience don dey enter mumu level? You know, where do we draw the line? Quickly before we start, oh, I think we have a call. No, we don't have a call. Okay. Where do we draw the line? Yeah. It takes us back to capacity. I dey always tell women, especially, you go know how your teeth take strong, because you get women wey sabi crack bone, you get the ones wey dey chop meat well well. Get some kind bone wey you go crack, you go crack your teeth. So it's capacity. You need to know what is good for you, and it takes us back to identity. Wetin I like, no be wetin you like. The kind man wey I fit date and wetin him fit do me, I fit take, no be wetin you fit take. So you must understand capacity. That thing wey person dey do you. Make I pause you. I hear say we get Emmanuel from Alaba. Emmanuel. Hello. Hello. Hello, Emmanuel. Welcome to Better Talk. Make we hear your better talk. Good evening, ma'am. Good evening. Ma'am, hello. Hello, ma'am. We dey hear you. Go ahead. How una dey? We dey very kajad. Okay, fast, fast. We no get plenty time. Good evening. Evening, sir. How is everybody? Fine. We dey. Emmanuel, talk now. Okay. You know, wetin happen for some men now, say some men dey like a woman wey get money well well. Hello? We dey hear you. All men wey dey now, dey like woman wey get money. And there's some boys now wey dey around, dey like women wey get money. They no wan suffer again. They no wan make, they no dey like people wey no get handwork. Na all those sugar mommy dem dey like. Okay. Every woman now Okay, e be like say you dey take us comot from the matter wey we dey discuss. But thank you say you call us this evening. All right. He say na women wey get money na im men dey like. Now we come back to this my mumu don do. When do you see that your tolerance and your patience is leading you to that point where you need to leave? And then people say, "No comot, no comot." When your patience and tolerance turn to mumu, Capacity. When you don begin dey cry, know say this is not good enough for you. You understand? Wetin people go talk, people don't know your, it's called your personal life. People don't know wetin dey go on for your personal life. They just see the glitz and the glam. Na fine girl, now you know within yourself. Just like when they say, "Na the shoe." You get how you go wear shoe now, I no know say e dey pain you, but if you even dey pose, e dey pain you. Now you know where e dey pain you. So that's a personal thought for you. Nobody can teach you that, because that's why no matter how you want advise person, now the person go first say, "I wan comot" or "I no wan comot." So you first of all need to understand your capacity. Can I take this? Can I, am I okay? I wan ask question. What if the thing wey you by yourself dey do, na im dey make the other person dey treat you like that? You sef don ask yourself that kind question. What if na the thing wey you dey do? Well, don't forget say na strong woman we dey talk about. No, wetin, make I talk am for English. Wetin constitute strong woman? E just be like wetin we first talk before we go that first. Wetin be strength for woman? Wait, e just be like wetin we dey talk before we go that first meeting, where you talk say you need to get your money, you need to. But man don tell you say, "Baby girl, sit down, relax, I want to take care of you." But you say, "No, I have coconut head, I want to work for my own money." What if that's why it's stressing you? Go listen to man wey tell you say make you no do any work. The day when the man leave you, It's called baby girl lifestyle. You go hear am. It's called baby girl life. You dey look for. You no fit live baby girl lifestyle if you don't have your money. But na im dey give you now. Okay, make we enter poll. Yeah, take the polls, abeg. Before we, I don first talk say we get some polls wey we put out for our Insta, wetin you wan imagine? Wey we put out for our Instagram handle. So, like this one say, una, shey you feel say men like strong, independent women? Na im be the question wey we ask. And then plenty people say yes o, and then some people come equal, equal na e be sha, talk say wetin concern them with wetin man dey think. Na wetin one of the polls talk be that. Wetin concern us with wetin? Say wetin, like, wetin concern us with wetin man dey think. We dey live our life now. So it's not about wetin men think. It's not about wetin dem dey feel, na wetin dem dey talk. So we still get polls for other Instagram pages also. Okay, this one say, shey men dey wey wan dey with strong women? 100% say yes. E just nearly be like wetin Emmanuel talk now. Say these days na strong women na im dem dey find. So people wey wan live baby girl life now, wey no wan lift a finger, they have to go and look for work. You know say ah, Otutu is there o. Emmanuel don tell you say things don change. No baby girl. But they look for men. They look for strong women. Blessing, you agree? Many men don't even know what a strong woman is. If they say they want a strong woman, but when they see a strong woman, they get intimidated by it. So are you saying they are confused? They don't know what they want. They don't know what they want. So men don't know what they want. Men prefer lazy girls to strong women. Trust me. You see? Yeah. Now, like there you come outside. They look for baby. When they fit feed. Now only when you fit feed person, you fit control am. We get someone. Boniface is on the line. Hello, Boniface. How you dey? Hello. Hello, Boniface. How you dey? Welcome. Hello, Boniface. You get only 30 seconds to follow us here. Hello. Go ahead. Boniface, we dey hear you o. Hello. Go ahead. Okay. My name is Boniface. Okay. All right. My name is Boniface. I'm calling you from Jos. We dey hear you, Boniface from Jos. I want to talk to the lady that say, talk to the man that he should go and ask his mother. What? We dey hear you. We dey hear you. But do you know that some ladies don't know how to even engage man? They will come and sit down. They want man to just go ahead. Can you hear me? Yes, go ahead. Okay, we don lose that call. This is an interesting one. Wetin he talk? Because me no. He says was driving a very some women don't know how to engage man. Man, because he was talking about me saying, "Go and ask your mother." So he's trying to say maybe some women don't know how to even start up that conversation, how to ask the question without it coming off as an insult, or I think that was where he was. Okay, me, I don't think it's gendered. I think it's both ways. It's both ways. A man no know, a woman, e not get to do with whether you be man or woman, knowing how to approach, you know, that kind of question. I think I want to talk about a particular category. I want to talk about a particular category of strong women. Now, you go see some women wey be say dem dey inside marriage, and then they very uncomfortable. Maybe the thing, na abusive marriage, probably verbal, physical abuse or anything. Emotional. Okay, we get somebody, another caller. Hello, Peter. Hello. Hello. Yeah. Yeah, hello, I can hear you. Welcome, Peter. All right, thank you. Well, I just want to chip in something. I don't think there is any sensible man that will be intimidated. Hello, can you hear me? Go ahead, we are listening. Okay, that can be intimidated by a strong woman. At least if woman gets something to support the family, that one a bonus to the family. So why should a sensible man, a responsible man be, yeah, you feel like say the man dey try intimidate am, the woman dey try intimidate am or something? I think all this is boils down to the individual. I don't think Blessing should generalize it. No, it boils down to the individual. So people go school, they no dey exposed. People no get common sense. Common sense has a very big role to play in all of this. So I think, me, as for me, I would like to see my woman get. Talk, Peter. E be like say network. Okay, so very quickly, make I ask that question. Those ones wey no dey gree comot because of their children, na still strong, na strength be that? That's not strength. That's weakness. That's weakness. That is how most of us got damaged, because our parents were not strong enough to leave. So we saw things we were not supposed to see. Blessing, J break. Wetin go happen be say we go come back revisit this topic again. For now, we gotta go. Yeah. So I thank you, Blessing, CEO. Thanks for having me. Kajant International. Thank you for coming. Thank you so much. I beg you, wig, eh?